La grande prêtresse est morte. La grande prêtresse est morte, seule, abandonnée, recluse sur ses secrets. La bouche close, la mâchoire amplifiée d'avoir trop à retenir. Bouche fermée sur un mets qu'elle n'apprécie pas, incapable d'avaler, incapable de le laisser sortir. L'aïeule est morte, seule, tellement seule, réfugiée dans son sommeil. Sommeil brandi face à une fille qui ne revient que pour la faire parler. Seule, soumise à la question. Déferlante. J'avais réussi à m'échapper. Je courais libre, enfin. L'air entrait en moi pour la première fois, et sa fraîcheur inondait mes narines. Il entrait dans la totalité de mon corps, en définissait les contours. J'étais vivante. J'avais été bannie pour avoir enfanté un garçon. Ma communauté s'était réunie en grand concile. Toutes trônaient là, autour d'un feu, la peau recouverte de cendres, et le corps immense, au sein volumineux blanchi, les rendait plus imposantes encore. L'éclat de leurs bouches, de leurs yeux crûment révélés par le contraste. Nues, elles marquaient le sol de cendres d'un rythme souterrain. La terre tremblait jusqu'à ses tréfonds. Leurs pas cadencés faisaient jusqu'à bouillir le magma. Au sol gisait ma matrice. Sur ce tas de cendres, mon utérus laissait encore échapper les vapeurs de son humanité. Je le voyais au travers de mes yeux brouillés. Mon ventre me brûlait. Je gisais, enrobé de feuillage pour cicatriser rapidement. J'étais droguée, non pas pour ne rien ressentir, mais pour me rétablir au plus vite et pouvoir partir. On me sommait de quitter la communauté. La mère, notre mère à toutes, prit l'utérus entre ses mains, le sang les tachait. Elle s'approcha de moi et me recouvrit de ce liquide écarlate. Ses mains, pour la première fois dans une caresse, parcouraient tout mon corps. Elle traçait au dehors ce que j'avais eu au dedans. Les sœurs allumaient le grand feu en martelant le sol de leurs pieds, soulevant mon corps en saccade. Alors, la mère prononce l'incantation. Le chant monte puissant comme le chant du monde. Elle prend l'organe et l'enfile sur sa tête, étrange oiseau, corps blanc et tête rouge. Sa danse est frénétique. Les sœurs scandent. Elles dansent, archaïques. Habitées par cette vision,
Je délire, les herbes m'emportent au loin, je ne sens plus rien, je suis ce rythme cosmique. Mon ventre recousu et ma tête vide, je vibre. Un hurlement déchire le ciel, ce sont mes sœurs, un long et puissant rugissement qui jamais ne semble s'arrêter. La mer arrache l'utérus et le jette aux flammes. Le cri est si aigu qu'il me transperce, me déchire. L'organe se consume, crépite, tressaute, le sang bouillonne et s'en échappe totalement. Ce sang qui me colle et recouvre la tête de la mer. Encore possédée par ce cri, je distingue les sœurs qui s'approchent. C'est une vague, une marée, allongée, écartelée, recouverte de feuillage. Je sais que je dois partir. Si elles me recouvrent comme la mer à la plage, je disparaîtrai dans leur bouche hurlante. Je dois me lever. Si je fuis, je serai sauvée. Il me faudra quitter cette île. Il me faudra quitter ma mère, quitter mes sœurs. Il me faudra apprendre à connaître le monde des hommes. La peur m'étourdit. Dans un demi-évanouissement, mes bras me poussent, m'arrachent au sol, mes jambes s'animent d'une vie propre. Je suis à la verticale. Les sœurs, en vague, me repoussent vers un nouveau rivage. Mon ventre me cisale, je suis coupée en deux, le ventre vidé et pourtant plus entière que jamais. Je pense à l'enfant. Je n'ai jamais su ce qu'elle faisait des garçons. Je n'en ai jamais vu. Mais je suis libre. Je cours plus vivante que jamais. Le cri de mes sœurs et le hurlement de la mer qui écorchait encore mes oreilles ne sont alors plus qu'un écho. Un écho. Je reviendrai trouver le Fils. Le brave vengeur, trop petit, alors qu'il apprend juste à devenir un homme, il ne comprend plus ce qui l'entoure. L'odeur du sang, celle étrange du café décaféiné lyophilisé, l'envahit, lui vient en tête. Cette odeur seule existe. Il n'y a plus rien dans sa tête, sauf une odeur. Il n'y a plus rien dans le crâne du jeune homme, parce qu'il est dans une autre tête, une tête du volume d'une pièce. Il est à l'intérieur d'une tête explosée en constellation gravitationnelle tout autour de lui. Alors, il prend de l'eau, la fait couler le long des parois. Il prend de l'eau, il lave, il efface, ça s'étale. Il prend de l'eau, ça coule. Il prend de l'eau, ça le noie. Il ne sent plus qu'il est là, perdu. Une chose le traverse, l'agite comme une marionnette. Lui aussi décérébré, il agite ses bras qui se teintent d'écarlate.
comme un métronome. Son corps penche ici ou là, noyé dans le rouge. Du mur se détachent les bouts de cervelle. Dans un même temps, la sienne s'enfuit de son crâne. Une chose l'anime, il ne sait pas laquelle. Dans un sursaut, il regarde derrière, suit le fil noir, la lance, le serpent. Au loin, au bout, tout au bout, il y a ses yeux furieux, ce regard perdu dans la colère, ses yeux qui hurlent qu'il faut tout laver. Dans un tressaillement, il voit la gorgone qui se repère et tous les serpents qui s'agitent sur sa tête. Elle a une tête et la sienne n'est pas vide. Il voit tous les serpents qui dansent, sifflent et le poignardent. Il se voit, marionnette embrochée au bout de l'un d'eux, mais il ne sent plus rien. Il se sent tout petit, fragile. Il a perdu son père. Et sa mère lui offre comme réconfort le câlin de ses serpents. Elle lui fait effacer la mort. Au bout de son bras vengeur, il est le fils de la gorgone. Parole de sorcière. La petite fille rentre dans le sanctuaire, remonte la nef. Ce qui compte est de se tenir devant le calice, de faire croire qu'il est empli d'un breuvage magique, sulfureux. Au-dedans, elle se sent plus nette. Son contour se définit. Elle prend forme, elle veut juste jouir du pouvoir de détenir la connaissance secrète. Avoir l'âge tendre donne toutes les excuses. On ne peut pas être méchant quand on a une âme innocente. On sautille gaiement, écrasant sur son passage de belles fleurs sauvages. On peut écorcher les grenouilles. L'innocence a toutes les excuses. La vieille femme traverse sa vie et brandit ses mots pour se persuader qu'elle est enfant. Tant qu'elle répète cette phrase, litanie ou mantra, elle est l'enfant. Elle le sent au plus profond d'elle. Convaincue à en vivre, elle croit, comme à un sacerdoce, qu'elle a 4 ans et demi pour l'éternité. L'ancêtre sautille comme une enfant criant à tous les vents qu'elle n'a que 4 ans. Et elle tue, elle écrase, elle broie tout ce qui est plus vivant qu'elle. L'âge tendre donne toutes les excuses. L'ancienne, qui s'habille avec les vêtements d'un enfant, la chair vieillie débordant de ce petit habit coloré, trop étriqué, croyant qu'avec ses atours s'effacerait son corps flétri, le corps emporté par les âges. Cette grande peau, qui s'étend plus loin que ses os, abrite une vie où elle est passée comme un fantôme
la grande étendue. Il marche sans fin dans cette nuit qui descend. La lisière de la forêt est déjà loin, et face à lui rien. Juste une grande étendue faite de rien. Le soleil très blanc brouille sa vue. Il doit regarder le sol pour ne pas brûler son regard. C'est le sol qu'il voit, et le soleil rasant dessine toutes les aspérités. Et il est là, sans parure. Le monde devient le dernier dialogue qu'il entretient avec la vie. Il se retourne, contemple cette grande forêt qu'il vient d'abandonner. Ce petit point dans le paysage d'hiver lui paraît si vert, luxuriant. Pourtant, les arbres sont aussi dénudés que le sont les cœurs tristes. Il a décidé de quitter les arbres, le chant de leurs oiseaux, les feuilles qui naissent et qui tombent. Il quitte tout cela. Il marche comme un grand adieu, ses pas saluent le monde. Il traverse l'étendue comme on lit certaines poésies, sans en comprendre le sens, juste bercé par les mots. Et il s'arrête, son cerbère à ses jambes se colle, attentif. Il se baisse, prend une poignée de terre, la porte à sa bouche, la fait sienne. Il sait que très vite, la terre le fera sien. Sur le sol gelé, le soleil dessine de petites silhouettes brillantes. La respiration de l'animal projette des nuages. Il regarde ce nouvel univers qui se déploie sous ses yeux. Le gel étincelle dans le soleil blanc que le souffle démultiplié de l'animal vient liquéfier. Les pierres minuscules projettent une ombre qui les fait paraître longues et fines. Elles semblent porter leur propre fantôme. Il reprend sa marche. Regarde ses pas qui saluent le monde. Les trois têtes de l'animal, fidèlement, se suivent en cadence, comme une vague qui se déroule. Il se réfugie contre la bête, dans sa chaleur réconfortante. Traverse l'étendue, et soudain, des éclairs comme le son d'un simple coup de fusil déchirent le monde. Il sent la vibration de la marche continuer comme un écho. Son corps entier oscille. Il est comme un trembleur de la Grande Guerre. Sa carcasse tient debout, parcourue de soubresauts. Ce mouvement désordonné l'enivre comme un retour de vie. Il ne sait plus rien, sauf qu'il est encore vivant. Là, planté au milieu de nulle part, comme un arbre séculaire, s'offrant à la tempête. Dans l'immense bruit, il a perdu la tête. Il a entendu un long sifflement, mais il ne ressent plus rien. Le vent souffle au ras du sol,
et emporte les traces de son pas. Il ne peut plus marcher. Sans ses pieds se lier, tel Oedipe, il demeure figé, aveugle à sa destinée. Il se tient debout face à la terre creuse. Sous ce désert, une vie trépidante existe pourtant. Cette découverte le laisse pétrifié. Il reste là des heures, peut-être des siècles. Quand il s'approche du ravin, des insectes s'attachent à faire disparaître une masse informe. La vibration de ses pas dans la profondeur du sol les avait effrayés. Il s'était mis en fuite. Des centaines d'hommes sortent de terre, se succèdent sans fin. Ils se ressemblent tous. Une odeur de cadavre s'élève dans les airs, se répand alentour. Une véritable nausée lui soulève le cœur. Il est troublé d'avoir un cœur, bouleversé de sentir un sursaut de vie. Alors, tout ce qui s'était déposé en lui remonte. Il se sait vase précieux, aussi fragile qu'un réceptacle qui contient le venin. Dans la toile compacte de l'araignée, magma sombre et vivant l'aspirant, il reconnaît tout de sa vie, en bloc, sauvagement. Ressurgissent une image, 1000 images, des visages, toutes ces taches noires qui bougent, multiples, rapides sur le sol, sur son corps. Dans cette lumière blanche laiteuse, dans cette lueur froide, dans la caresse mordante de ces centaines d'araignées, c'est vers sa mère que l'amènent ses pensées. Puis vient le lent déclin du jour. Ce grouillement toujours présent comme une vapeur échappée du sol, qui le parcourt, l'envahit, l'étouffe. Et c'est à sa femme qu'il pense alors. C'est son amour qui se souvient, c'est son cœur sans réconfort. Les trois têtes les mangent toutes, cependant que le corps se débat dans le reste de toile, emprisonné. Le chien de ces trois gueules avale les avalanches d'araignées, dévore les insectes, le nid d'abord, la surface vibrante, puis le corps recouvert, il le lèche, le laissant nu comme au premier jour. Il est là sur le sol froid, comme l'enfant nouveau-né, vivant. Il est enfin libéré d'elle. Il est lui, enfin. Il sait que toute son existence était faite pour ce moment-là. Il a perdu la tête, mais il a senti la vie se manifester dans le fil ténu qui s'évapore de lui. Le temps ne garde aucune trace.
Son regard quitte les profondeurs du sol et il découvre des fleurs. Un tapis orangé. Elle sort de la robe d'une fillette. Son monde obscurci s'éclaire alors. Un parfum de rare bonheur lui fait connaître une douceur inouïe. L'enfant est là, bien planté dans la terre, ce même sol qui les relie l'un à l'autre. Il se réjouit qu'elle ne s'élève pas dans le ciel. Il se réjouit de voir ces fleurs qui illuminent cette nuit hermétique. Il est heureux, heureux, pour la première fois. Il sait que c'est la fin. Le gémissement qui sort des têtes de l'animal le lui annonce. Contre le poil dru de la bête, son corps n'existe plus seul. Il est étendu et il sait qu'il pourra rester là toute l'éternelle journée. Il regarde le sol dépouillé qui se brouille au souffle des trois têtes. L'ampleur, la vastitude qui s'ouvre à lui va de son œil vers l'infini. Immobile, il attend, c'est qu'il se passera quelque chose. Il sait qu'il est né pour vivre cet instant. Son corps glisse dans le trou. Un lit aussi accueillant que la douceur des fleurs déposées en tapis par l'enfant. Le cerbère reste là, veille fidèlement jusqu'à ce que l'âme se soit envolée et que le corps ait disparu. Personne ne réussit à chasser l'animal. Une à une, les têtes comme une particule commencent à tourner, s'élèvent en une lente spirale, décollant doucement du sol. On les distingue chacune, enfin. Le corps soulevé par un souffle court expire plus qu'il n'inspire. Il se fait lourd, pesant. Seules les têtes, irrémédiablement, tentent cette ascension. Les encolures se déroulent comme un fleuve qui voudrait s'accrocher au ciel. Elles plongent dans le mystère, s'élèvent vers l'étoile. Le jour se lève, raccourcissant les ombres, et fait résonner sur les pierres des petites notes scintillantes, des petites notes scintillantes. Vous venez d'écouter La lignée des Couvert, des extraits. Les textes sont de Virginie Péchard, qui est derrière vous, présente ici et qui est aussi sculptrice. Le bonnet et aux instruments chez vous.
magnifiquement interprétée. Françoise Texier. Texier.